Eus buhez ha mennozhioù Yann-Ber Piriou da stagañ gant ar mare ma oa krennard en tu all d'ar mor e bro ar C'haledonia Nevez. Ma bugaleaj am eus tremenet e, e Breizh hag e Bro-C'hall hag ma oad krenn am eus tremenet du-hont neuze. Ur vro iskis eo, un enezenn da gentañ hag gouzout a reomp holl penaos an inizi a zo memes tra disheñvel mat eus ar broioù all quoi hein. Ni a zo ledenez nemetken hag hag dija hon eus forzh kudennoù met inizi alies a zo un tammig a-gostez hag Kaledonia Nevez war ar poent-se a zo a zo ispisial-tre ya. Met penaos ouzhpenn-se iskis peogwir ez eus aze poblañsoù disheñvel-tre o kenvevañ an dud a-gozh sañset deus ar vro ar Ganaked. Ha neuze, bon, Gallaoued, met ivez tud o tont deus Tahiti, deus Wallis ha Futuna, deus ar Vietnam, deus Java, de Jakarta. Ha neuze, se a ra evel-just ur gevredigezh souezhus e meur a geñver, quoi, ya. Darempredoù a oa etre tout ar pobloù-se petamant pep hini diouzh e du? Ah, se zo ur gudenn poanius, ur gudenn start. Ba, darempredoù, darempredoù evel-just, quoi, hein. Met pa lavarin ar wirionez evel emañ, e an dra gentañ am eus, am eus anavezet du-hont eo ar un doare gouennelouriezh, un doare rasism. Oh ma Doue, pas drouk ma c'heller lavaret quoi, hein, met memes tra kalz a zismegañs ha kalz a fae a-berzh ar Frañsizien, a-berzh ar C'hallaoued evit ar Ganaked. Hein. Se zo re wir siwazh hag em eus graet ma studioù eilderezh a-bezh adalek ar c'hwec'hvet klas betek ar vachelouriezh en ul lise e-lec'h ma oa ur bern paotred ha merc'hed, ur bern bugale a bep seurt orin, met ne oa kanak ebet en o zouez. Daoust hag an dra-se n'eus lakaet ac'hanoc'h da gaout ur sell disheñvel war ho pro, war Breizh? A-dra-sur, a-dra-sur. Rak penaos kavet em eus, da gentañ se zo bet ur santimant bugel quoi, me 'moa anavezet dija e Breizh un dra bennak a gaven drol. Da lâret eo, div lodenn e oa 'barzh ar familh. Ar re a blije gante kaozeal brezhoneg, hag a oa en o bleud pa gomzent brezhoneg, hag ar re a ouie brezhoneg met a selle deus ar vrezhonegerien un tamm bihan gant fae ha un tammig dismegañs. Ne oa ket drouk sañset met un dra bennak a oa a oa aze ha ne oa ket yac'h. Hag em eus kavet se du-hont ivez, da lâret eo an doare ma veze sellet eus ar Ganaked. Meur a wech em eus bet santet ar Ganaked evel brezhonegerien du.